di ba? Sige. Okay na. Lipad ka rin mga. Hindi, naka-ano ko, free cam. Ay, free cam. Sige, sige man yan. Hindi mag-free cam ka. Tara, tactical na. Bisa natin talaga na. Magawa natin yung Reaching, 1, 2, go, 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 go. To, one stack. One stack lang, one stack. Dito, one stack. Ganyan. One stack lang. Pasok. Pasok. One stack din. Naka-side lang yan, no? One side lang. Mag one side lang. Stack Go. Ganda ng gano'n. One stack ulit, one stack. Dito. Hindi pumasok. Stop na naman. Always keep distance. Go. Lang. Muna ka, Jason. Always muna ka. Yan. Go. Next. Reload. So. Saan na kayo? Kasi next. Ito. Naliligaw ako, ah. Pasok. Kabila. Tapos lahat tatay, ito lang yun eh. Ay, ito. Pasukin pa pala natin ito. One side lang, hindi mo Dito. Always follow there lang, point man, shoot, point man. Dito. Jason. Go. Good. Oh yun, pumasok si Jason. One stack muna, baka pasok. Tuloy natin mission. Okay, muna. Dito, first door. Okay na. First door, one stack tayo. Ay, gagi. Okay, pasok ako. Digo. Pasok. Okay, good. Next. Ako muna. Gigi. Okay na, tapos na. Babae. Labas na. Wait, tapos ba to? Tapos na yan. Hindi ba tapos to yung isa? Ay, di pa ba? Cut mo yan, Roma nga. Cut mo. Dito pa, wala pa. Dito tayo start. Ang kotse dyan, di ba?
Saan kayo? Ako muna. Edi, Saan? Wait lang. Hindi ko kayo kita. Go. Hindi ko kayo kita, man. dan. Over me, reroll. Gagi lang. Ah, Silip. Philip. And, Wala na ba ako? Okay, go. Next. straight line, straight. To. Go. Pasok. Good. Hallway. Let's go. Amo muna. Batem mod nga ako. Ha? Batem mod ako. Okay, temon mo na. Temon Grabe, naglo-loading pa screen ko. Loading. Tingnan mo ano. Ganun. Gina. Oh, hostage yan. Okay. Nanan. Good. Cover. Pasok better. Ala, God. Pasok na. Sorry. Ako. Injured. Mahina yung boses. Hindi, okay lang yun. Kahit di rin yun. Tinuloy mo? Oh, tinuloy ko. Good. Kaya man. Basta. Ano? Okay na, tapos na to. Dulo na to. Good job. Meron pa pala. Ako una. Tapos biglang pumasok. Papasok na ako. Tumatagtad pa. This is hostage rescue team. Drop your crowd. Full. Headshot. Ba? Agad call talaga. Patay na yan. Okay, last na tan. Last na yan. Likod mo. Ulit. Ilaw sa init. Cut. Ulit. Wait lang. Isang ko lang. TTP ako. Hindi. Hindi mo pa tinanong, tep mod. Patay ka na. Kala ko na-reload. Patay ka na. Kaya nga Pasok ka. Okay, go over there. Wala na ako bala. Cover kita. Okay. Okay na yan. Tara na. Galing ko talaga. Sinolo kalas. Solo mission. Oh. Si Jason nga. Jason, Jason, watch ka.